Kõige esimesest horse show'st on mul küll väga meeldivad mälestused. Enam paremaid ei ole olemas. See võit tuli väga omapäraselt, sest ma käisin 2 nädalat enne seda, olin käinud Ateenas võistlemas ja siis oli ülipikk reis sealt tagasi ja mul polnud aimugi hobuse vormistega millestki. Ja see algas ikka nii, et esimene päev ei olnud nagu vormist aisugi. Teine päev vist oli gramm parem, aga 3. päeval siis hakkas juba toimima hobune ja hüppas nulliga. Ja ma olin seal kas esimene või teine ümberhüpetel sõitja, nii et õnnestus selle ka suht väikse riskiga nulliga tulla. Võistlusobune oli mul siis Trakeen Ecuador, kes oli väga suurepärane obune. Väga puhas aga ja väga püüdlik, vahel natukene vahtistõkkeid, aga jah, temaga meil olid väga toredad ajad. Ta on praegu täitsa elu ja tervise juures, elab Astra Nilgi juures Karjamaal, pidi juhatama seal Karjamaal vägesid. No kohe tuli meelde selline mälestus, et kui ma 1 aasta hüppasin rituaaliga ja ta tegi ühe tõrke ja ühtegi tõket maha ei ajanud, siis ma olin mingi eelviimane sõitja ja see ka ajas hullult närvi. Ja siis, kui mind siis aeti Lembitu Kuuse juurde intervjuud andma, siis kõik tuttavad, kes nägid, ütlesid, et see oli küll tõesti näha, et sa tige olid. Ma arvan, et see on üks super sündmus kõigile ratsutajatele, hobustega tegelevatele inimestele ja ma arvan ka rohkem. No kui kodus mitte võistelda, kus siis veel? See kodune võit, see on nii magus, et seda ei ükski teine asja ei kaalu üle. See, kui sul terve saalitäis rahvast karjub, see on võimas tunne. Nii et tulge kõik vaatama meie lahedat horse show. See on Baltimaade parim, 100%. We'll be right back.